2007 Chevy Cobalt. Tenemos un código que nos habla acerca del camshaft position sensor circuit single sensor. Este motor es un 2.2 y nomás trae un sensor del camshaft. El 2.4 trae dos sensores. Bueno, este sensor nos está hablando acerca de este sensor y también nos habla acerca de un multiple misfire. El sensor es probable de que esté malo o esté sucio, pero lo que sucede aquí con este vehículo, los vehículos llevan nomás un sensor. Lo que sucede es que este sensor, que va ubicado exactamente aquí, en que está el agujero, de hecho el sensor ya lo sacamos y es el que va metido en este agujero. Okay. Usualmente, si no se le ha hecho muy buen mantenimiento al vehículo, sus cambios de aceite a tiempo sobre todo, este sensor llega a un extremo que se ensucia y forma una capa de suciedad encima, de tal manera que ya no puede captar el roce, no el roce, sino el acercamiento del árbol de leva, y es cuando no puede proporcionar su función adecuada. Ok, ahorita vamos a poner el sensor para atrás y vamos a borrar sus códigos y vamos a manejarlo para ver si el sensor, si el código regresa después de manejarlo unas 2-3 millas. Entonces vamos a suponer de que el sensor está malo. Ok, ahorita vamos a borrar los códigos, a borrar los dos códigos que están, y los vamos a borrar y después los vamos a volver a leer. Ok, como podemos ver, no códigos en storage. Ahorita vamos a manejar el vehículo y la situación que tenemos que prepararlo para el smoke. Todo esto que se está dando aquí es parte de lo que se llama emisiones. Queremos hacerle el smoke a cada vehículo. Por lo tanto, como pueden ver, hay que prepararlo, manejarlo y asegurarnos que todas esas X se conviertan en signo OK. Ok, ya que borramos los códigos, se manejó por un rato, un promedio de unas 5 millas, pero el carro necesita un poco más de manejo. Así que ese era todo por hoy, amigos. El carro quedó nomás con la pura limpieza del sensor. Muchas gracias por suscribirse y hasta el próximo.